Listen ɛn banɛ ŋi̱i̱c thi̱n ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ ciöt ŋuani tin cɔal kɛ body part. Listen ɛn banɛ ŋi̱i̱c thi̱n ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ ciöt ŋuani mɛn cɔal kɛ body part. Ɛnɔ la ciöt cuŋ ni pua̱ny. Banɛ jɛ tok gua̱th ɛmɛ. Nɛmɛ cɔali kneecap kɛ thok English, kneecap. Kɛ thok naath cɔali thaak mual. Thaak mual kiɛ thaak mual di lar nɔ di kɔn cɔl nɔnɔ. Can min gɔrɛ thaak mual. Mual ni mɔ thaak mual. Nyɔk di nyɔk cuɔl ni wä nɛnɛ, ɛ mual ni mɛnɛ, knee. Mual cɔali knee. Okay, knee. Min pay kɔn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kneecap, lɔ thaak mual ni mɛnɛ. Bi ŋa̱c ni wä knee mɛ lot ɛŋu, knee ɛ mual. Mrɛdiɛn ɛmɛ cɔali shoulder blade. Shoulder blade, ɛn shoulder blade ɛmɛ. Nɛmɛ cɔalɛ shoulder blade. Shoulder blade jɛn lotdɛ ni pur jar, pur jar kɛ thok naath, pur jar. Bi cu ŋa̱c diɛw jɛ nɛni cua gua̱a̱th ɛmɛn nɛmɛ cɔalɛ di cɔalɛ pur jar. Pur jar ɛ thok naath cɔalɛ shoulder blade. Nɛmɛ mi nɛn kɔn mi gua̱a̱th mɛ cɔalɛ armpit. Armpit ɛmɛni jɛn cärɛ kɛ dee kɔn cɔli rɔth ran, okay? Dee kɔn cɔli rɔth ran. Armpit ɛ rɔth, ɛnɔ rɔth, gua̱a̱th ɛmɛni cɔali rɔth. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ ɛŋu cɔali armpit, rɔth. Gua̱a̱th ɛmɛ nɛmɛ cɔali kuɔc ran. Mi wä nhial ɛn cɔali kuɔc ran, cɔali ankle. Ankle ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛni, you know, dee kɔn cɔali kuɔc ran. Kuɔc ran, ankle. Ti kɔn gɛ mi dɔ̱diɛn, mi nɛn ɛmɔ cɔali ciel ran. Ciel ran kɛ thok English cɔalɛ elbow. Ɛn cɔalɛ elbow wala ciel, your elbow, cielu, cɔalɛ ciel. Ciel ɛ jɛn ɛmɛni, cɔalɛ ciel ran kiɛ elbow kɛ thok English. Bi rɔɔdu kɛ bi kɛnɔ. Nɛmɛ cɔali thumb, yat in butbut kiɛ butbut. Ku la yat tetdä min butbut. Yat in butbut cɔali nɔnɔ. Cɔali thumb. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö mi ca lɛl ci nɔmɔ ci nɛn yat ɛmɔni, yat in butbut kä yatku. Ɛ jɛn yat in lɛt ci dho̱ŋni jɛn kä yat ŋuan in kɔ̱kiɛn la yat dhiecdiɛn. Cɔali thumb, yat in butbut. Murdiɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɛmɛni. Nɛmɛ cɔali pɛt tetkä kiɛ pɛt tetdä, di lar nɔnɔ. Pɛt tetdä jɛn cɔali palm, palm. Ɛ pɛt tetkä nɔmɔni. So pɛt tetdä wëë kɛɛl ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö dee raan derɛ jɛ ŋa̱c cɔali palm, pɛt tetkä. Jɛn ci nɛn a la ji̱ tetkä kiɛ pɛt tetkä mi tekɛ warɛgani. Ala kɛn ker tɔ̱tɔ̱ lany ni tɔ̱tɔ̱ cɔal kɛ kɛ warɛgani. Warɛ kekni warɛgani tetdä. So ɛn mɛ pɛt tetkä bi cɔl nɔnɔ. Märɔdiɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ cin, cin. Cin mɛ lotdɛ ɛ tik, tik ran. Cɔali di, cɔali cin. Cɔali cin, cin lotdɛ ni ŋu, lotdɛ ni tik ran. Tik ran jɛn gua̱a̱th ɛ tɔɔt ɛmɛ, tik. Okay? Bi keep nɔnɔ, cɔali tik ran. Märɔdiɛn nɛmɛ cɔali cheek. Cheek mɛ lotdɛ ni jiöm. Ala jiöm ran, jiöm. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛ jiömdu. Cɔali jiöm ɛn ɛmɛni. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɔali cheek, mi lotdɛ ni ŋu, mi lotdɛ ni jiömdu. Märɔdiɛn gua̱a̱th ɛmɛn banɛ guic. Nɛmɛ cɔali di, cɔali nhiam ran. Di kɔn cɔali nhiam kan ran. Gua̱a̱th ɛmɛni cɔali forehead. Forehead kɛ thok Kawaini, cɔali nhiam kan ran kɛ thok naath. Bi cu ŋa̱c ɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɔali di, cɔali nhiam kan ran. Mɛn dɔ̱diɛn mi guic kɔn ɛmɛ, nɛmɛ cɔal kɛ wuɔth, nɛmɛni cɔali buttock, wuɔth, kiɛ wuɔth. Wuɔ̱th cɔal kɛ buttock kɛ thok English, cɔal kɛ wuɔ̱th kɛ thok naath. Nɛmɛ mi nɛn kɔn ɛmɛ, nɛmɛ ni ɛ lo̱k raan. Nɛmɛ ɛ lo̱k cɔalɛ navel. Navel cɔal kɛ di, cɔalɛ lo̱k raan kɛ thok naath, ala lo̱k. Dee wee lo̱kdä, mi ti kɛ lo̱k. Ɛn raan tëë kɛ lo̱k. So mi tɔɔdɛ mi ɛ jɛn cɔalɛ di, ɛ jɛn cɔalɛ navel. Navel lotdɛ ni lo̱k raan. Bi cu ŋa̱c inɔnɔ. Mɛn rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi cɔali ŋul ciök raan. Ŋul ciök raan cɔali heel. Heel. Ŋul ciök raan, jɛn gua̱a̱th ɛmɛni cɔalɛ heel. Ŋul ciök raan. Ŋul ciök raan, jɛn gua̱a̱th cia nɛnɛni cɔalɛ heel kɛ thok Kawai kiɛ kɛ thok English. Ba cɔl ŋul ciök raan. Bi go̱r nɔ bi ŋa̱c ɛn ɛmɔni. Mi rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ mɛn banɛ ŋa̱c. Nɛmɛ cɔali pɛt ciök kä raan. Pɛt ciök kä raan lotdɛ ni sole. Jɛn cɔalɛ sole. Ɛ pɛt ciök raan kiɛ pɛt ciök kä raan. Pɛt ciök kädu kiɛ pɛt ciök kädä kiɛ pɛt ciök kä raan cɔalɛ sole. Pɛt ciök kä raan. Mɛn rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ mi cɔal kɛ cuɛl cuɛɛk raan. Nɛmɛni cɔali cuɛl cuɛɛk raan. Cuɛl cuɛɛk cɔali calf. Nɛmɛni la gua̱a̱th dhök dhök ɛmɛ cɔali cuɛl cuɛɛk raan. Cɔali calf kɛ thok English, cɔali cuɛl cuɛɛk kɛ thok naath. Bi ŋa̱c inɔnɔ cuɛl cuɛɛk. Ti kɔn kɛ mi dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi bi kɔn a ŋa̱c. Gua̱a̱mɛ mi ca nyuɔ̱th kɔnɛ nɛmɛ cɔali thigh, cɔali ɣäm raan, ɣäm raan. Nɛmɛ ɛ ɣäm raan kɛ thok naath. Ɣäm ŋäc kɔnɛ, ɛ jɛn gua̱a̱th ca käp mi nɛn kɔnɛ mɛ kä thurɛ ɛnɔnɔ. Canɛ ŋi̱i̱c kɛ ti̱ti̱ni ɛn walɛ kɛ ɣöö dee raan derɛ thok naath derɛ jɛ ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱pädan ɛn derɛ ti̱ti̱ derɛ kɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Ca rɔ̱dan mi nuɔ̱n bɛc bi kɔn lo̱c jɔk. Nɛmɛ ɛŋu? Nɛmɔni ɛŋu? Ɛ ɣäm raan. Nɛmɔni ɛŋu? Cɔalɛ di? Calf ɛŋu? Cɔalɛ cuɛl cuɛɛk raan. Ti kɔn kɛ mi dɔ̱diɛn. Nɔmɔ dee jɛ cɔl i̱di kɛ thok naath mi cɔal kɛ mɔ sole? Cɔalɛ pɛt ciök raan. Kä nɛmɛ dee jɛ cɔl i̱di? Jɛn cɔalɛ heel kɛ thok English, kä kɛ thok Nuäär dee cɔl i̱di? Cɔalɛ ŋul ciök raan. Kä nɛmɛni dee cɔl i̱di? Jɛn cɔalɛ navel kɛ thok English, kä kɛ thok naath dee cɔl i̱di? Cɔalɛ lo̱k raan. Kä nɛmɛ dee cɔl i̱di kɛ thok naath? Cɔal kɛ jɛ buttock kiɛ buttock kɛ thok English, kä kɛ thok naath dee cɔl i̱di? Cɔal kɛ kɛ wuɔ̱th. Ɛnɔnɔ. Kä mi dɔ̱diɛn ɛmɛ dee jɛ cɔl i̱di? Forehead kɛ thok English. Kɛ thok naath dee cɔl i̱di? Min yɛ lar, cɔal kɛ jɛ nhiam ka̱n raan. Kä nɛmɛ cɔalɛ cheek kɛ thok English. Cheek dee cɔl i̱di kɛ thok nɛɛni te naath? Cɔal kɛ jɛ jom raan. Nɛmɛ dee jɛ cɔl i̱di? Cɔalɛ chin kɛ thok English. Kä kɛ thok naath dee cɔl i̱di? Ba cɔl i̱ tik raan. Nɛmɛ cɔal kɛ jɛ palm kɛ thok English. Kä kɛ thok naath dee cɔl i̱di? Cɔal kɛ jɛ pɛt tetkä raan. Pɛt tetkä. Kä nɛmɛ dee jɛ cɔl i̱di mi cɔal kɛ jɛ thumb kɛ thok English? Dee cɔl i̱di kɛ thok naath? Cɔal kɛ jɛ yat in but but. Yat in but but. Kä nɛmɛ dee jɛ cɔl i̱di mi cɔal kɛ jɛ elbow kɛ thok English? Dee jɛ cɔl i̱di kɛ thok naath? Cɔal kɛ jɛ ciɛl raan. Kä nɛmɛ mi cɔal kɛ jɛ ankle kɛ thok English, dee jɛ cɔl i̱di kɛ thok nɛɛni ti naath? Dee jɛ cɔl i̱ kuɔc raan. Kä nɛmɛ dee jɛ cɔl i̱di mi cɔal kɛ jɛ armpit kɛ thok English? Dee cɔl i̱di kɛ thok naath? Dee jɛ cɔl i̱ rɔth kɛ thok naath, cɔalɛ rɔth. Kä nɛmɛ mi cɔal kɛ jɛ shoulder blade kɛ thok English, dee jɛ cɔl i̱di kɛ thok naath? Cɔal kɛ jɛ pur jar ran. Pur jar ran cɔalɛ shoulder blade kɛ thok English. Kä nɛmɛ mi cɔal kɛ jɛ knee kɛ thok English dee cɔl i̱di kɛ thok Naath? Cɔal kɛ jɛ muɔ̱l ran. Muɔ̱l ran. Kä nɛmɛ mi cɔal kɛ jɛ kneecap kɛ thok English dee jɛ cɔl i̱di kɛ thok Naath? Dee jɛ cɔl i̱ thaak muɔ̱l ran. Thaak muɔ̱l ran. Canɛ ti̱ti̱ canɛ kɛ ŋi̱eec ɛn walɛ nyuakɛ kɛ nɛy ti kɔn, nɛy ti kɔ̱kiɛn, gaat nɛy ti di̱t ko̱dɛ kɛn kɛ ŋa̱c. Thank you for watching. Ci lɔcdä tɛth. Go̱rɛ jɛn ɣöö bia Nuer language school bia jɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bia ti ŋuan bia kɛ ŋa̱c thi̱n. Thok Naath kɛnɛ thok English ba ti tɔɔt ba ka nöŋ kɛ thi̱n, ti pɛr, kɛ ta̱a̱ da̱a̱n dee raan dee thok Naath derɛ jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Go̱r ni ɣöö bi subscribe kä ji̱n bä go̱r duɔ̱ɔ̱r piny kɛ ɣöö ba kul ŋa̱c ɛn ɣöö mi nhɔk mɔ ɛ mɛndiɛn ba topic da̱a̱n ɛ gui̱ci ba jɛ kula ŋi̱eec kɛ. Banɛ jek kä lesson dɔ̱diɛn bia tekɛ mal.